Miren, ahora voy a poner mi mamá Claus y papá Claus. Eso los hice yo, chicas. Samantha, ¿Qué? ¿me ayudas a pegar este? ¿Cómo? ¿Me ayudas a pegar? Ahí voy. ¿Tienes la pistola ahí? No. ¿Dónde? ¿No sé tú? Samantha, ¿Qué? se la prestamos a Cintia y lo te la di. ¿A mí? Ay, no, Samantha. No, ma. Ay, La bueno. pistola creo que está en la cama. No, pero ya tú, yo digo la naranja que le había dado no sé quién es Samantha. Ah, acuérdate que sí la había guardado, pero ya no me acordé dónde esa. Ya se tardó Sofía. ¿Por qué? O sea, en venir. Ah, sí. ¿Y la niña que te va a ver? Entonces, desde ya lo voy a poner. Dos, ¿qué poner? Casi. ¿Así? Sí. Así ahí. Voy a poner aquí. Que no cuelgue tanto porque quedó más abajo. Ay, que no cuelgue tanto tan abajo. Ay, que quede la grande la mano. ¿Y lo vas a hacer un Santa Claus a la mitad o qué? ¿Dónde se mete? ¿Dónde qué? ¿Dónde le voy a poner el silicón? Ah, No. Ay, yo que estoy que quede aquí. ¿qué le pegas? Sí. Se me queda la leña ¿Por qué de... no le pegas? No, y ahorita con el foco apagado se ve, no se sé. ve mejor. Está muy abajo. Voy a recortarle aquí estoy. Bueno. Ay, este que quedó. Ay, qué bonito. No sé si usa por no pegarlos. Estos están más bonitos.
más. Sí. Como que va a subir. Imagínate un Grinch grandote. Agárrale eso. Güey. ¿Dónde? Acá la manita para pegarla ahí. Ay. ¿Ya? ¿Sí, verdad? Sí. ¿Y esta? Ese es mi cuarto. No, está loca. ¿Dónde pone la pega? Este aquí, porque. Ah, ponle aquí el silicón para pegarlo ahí. Sentada. Mira cola. Véndeme tu cartera. No. Te doy 400 Ay, por él. mira. Dale. Pégalo a ver si puede ser. Te convenció, mira, porque me hubieras hecho. No. Véndeme uno. No. Yo sé que quieres. Ahora le pongo dos chiquitos ahí. Ah, yo tenía dos chiquitos. Sí. No sé qué se hicieron. ¿Dónde más? No, porque ya está ahí el Grinch. Se ve muy amontonado. Oye, entonces qué. Aquí. No va a dar vista. O aquí, mira en esto. Por cualquier lado que En mires. esto. En medio. ¿Sí? ¿Ya no tienen más? Yo creo que esos sentaditos, Estos. ellos mejor. Uno en cada lado. Sí. ¿Sí ven? Sí. Bueno. Este, vamos a ver aquí. ¡Ay, sí, mira! Mira. Mira, con el celular mi gorro pone. No. ¿Y si pongo esto en medio? Le quita vista a los abuelitos. Los abuelos. En mi cuarto. No. Aquí. Y este en medio. Sí. Sí, mira, no está tan toscote. Sí, está bien. No sé bien. Es Yo que aquí en medio. Ya. no, o sea, sí, pero se me hace que hay muchos. O sea, sí. ¿Y entonces dónde? Pues ya. Ay, como que ahí. O sea, ahí donde lo ibas a poner. O acá. Todavía falta este Las flaco. luces. Ah, falta ese. Del ladito. Aquí donde tiene este. Le pondré estas. ¿Sí ven? O las blancas. Los blancas. Y. Lo corto y lo agarro. Los blancas. Lo agarro. ¿Dónde? ¿Dónde vas a ir?
Mira, Dylan, ven. ¿Cómo ven, chicas? Ya está quedando. Ya casi terminada. ¿Te gusta? Ahí quedó lista, chicas. Espero les haya gustado. Quedó adornado con, miren la lumbre, simulamos con lucecitas amarillas. Y la leña sí es leña normal. Puse unas luces aquí. Aquí puse algunos Grinch, algunos, elfos, perdón. Esos los hice yo. Ya les dije muchas veces. Esos, todo lo hice yo. Ahí está, todos los elfos. Y ahí está. Un Grinch. Aquí tengo otra. Todo es tejido a mano. Todo lo hice yo tejido a mano. Así que ahí quedó. Espero les haya gustado. Si les gustó mi video, denle like. Y suscríbanse quien no lo ha hecho. Nos vemos en otro video más y muchas gracias.